Phairengi asit awan thana chingduna sabi sanau kayana ikhaulang na ngaijarapa lamta kaubi maso nang hauraroi haibagi matagum matam kaubi lairimbe mahakna khubam chetna pairaduna pubikhiba amuksu sajibugi nonglei kalengi maisa inga ingengi nongjusu sur amatada itin minakri liri humba malang bana humbada mangduna lairamba thawangi atiyasu tarangba mangalga loinana leplari thamoigi thongjilda ikai thibi saklol law leichilgi marumda lotuna numidangi matamdu purnima maknatrabasu purnima maya oibana thabalgi mangaldo pukning huna phajai kusemgi maingalna namthaba ngamdraba atiyada madum nganbi thajani amuksu thaja mahakki magun hapliba thawan michak singduna ngasigi ahingdu amakpa yaudraba phajaraba atiya amadi oirari ningthibi mahakki mamit adu kupkani haiba phau kalba makai taru taruba atiya makoituda yamna munna jagadabagum yengli mama sanamatum mama bu kauduna chenchilaga mama bu konchili ningthibi nokmi tauduna machabu pamkhat piraduna haire ema icha sana haju phau tumjri banangbo sanamatum moli khomlai tumninge ningthibi machagi mataududa momon nokladuna hema aduga kai hawgalakliba tumningmadi tumba kaidoge sanamatum mama da kesinaduna haire mama di ainakta tumshu tumdana ningthibi machadu pamkhatladuna kada changminarakli aduga machada makhatarae sida papa su tumle papa ga tumina bayada bro nangbu mama yaudruso sana peri khomlai mama yaudradi ai tumba ta legashu ningthibi machagi mataududa nokmi tauraduna machabu phamungduda thangat pirai aduga ningthibi su kakhatuna machabu konboi nanboi tauraduna tapna tumthanaba themlai mathangi numitni ningthibi chakhumda mapuroibana office atpa nangnaba haiduna chak loisinaba kanna hotnari sanamatum tafing chensilatuna sordu thabet holaduna mama aigi phirol phajaba lebiyo me awangi bina hoy laksakanta hoigidi hore leiba chatnina moi mama na hayowe ningthibi nokfe tawna machada hairei sana nang papa da hayudana korino ne angona thangjilisibo tungdagi nilana tapna hairakpani ningthibi sana matumbu hairap induna tu hairo papa lai nila machagi manakta changsinduna machabu pamkhatladuna kaino ne macha sana na haininglibo nila ningthibi da onchiduna makhatare jam ta haira une thoibe ningthibi na hoidada nila machada mugonchinduna kaidore habano macha sanabo sanamatum makhut masagadu yauraga adubura aigine phirol phajaba lebiyoba migi du loilena dore nila nokmi migi phirol leidore pautambada papa gi miche ko tore ne macha sananangbo sanamatumna adu leibiyobo ko papa leibiyobo ko ningthibina chashi leiridada nilana thamo nilla machada mukonchinduna keke leidoi bairone papa na machagi apamba loi leiduni sanamatum makhutu thektuna puri khongrau nongmai aduga chocolate ka nilla machagi kokta nungshina nan thaduna leige ichagi phajaba puri khongrau nongmai ga leiduni ngaushina bayade ko mama na haiba ingadaba sanamatum harauna mapagi khajaide chupi ningthibisu mapa machagi mataududa nokchari chak ising du loisinba loibaga ningthibi manemga makuga chak chabagi pau haibalai ningthibina babong chak thangdu charame ningthibisu manemda mu onchinduna ima chak wadu haibaloide me mana satkhumlai yare
Noi ahum chajaruro. Nungtigi samina de khangbasida adum hekkawi. Kari thoena tawja sarino. Nungshina ba langa thalakanuda. Noi gi tatpata pangthada ba me manate ko. Nikai magi no bibu chahelai. Hey, kari no ne mama nangbo. Kauri masawi, kaungdre wasawi. Me mapuroi bada onchinduna mamit o manawo tawruduna haire. O nang shune ichada nate. Nang suyaw na sumaba ni sumaba. Nikai kol kala phat haire. Hey, taning de haishine. Hanu thangda phutharak na ngasi. Me mama puroi bagi wadu tabada wadi makhata khidrei. Adubu mabukta de sauning bana loirabani. Nikai so hawgatladuna mamauda haire. Ibema law iku jaksana batawge. Angaw biga onchina bayade ko. Angaw bamiga manaduna cinta pawdanarabadi nangbusu ngaw haina khigani ko. Lao. Ningthibi Nikai gi matung kha laptak inaduna tungda mangda changminakre. Me made khoidau thitpa haibadu oire. Mamau tana bani haiduna konjel do hauna haire. Oh kayam budi phani haibege. A lawai lok thau da gilak pani do. Mapoksi magi nushida roye. Khai haidana bu no mangkha makhongda chini ne leibung tholasu. Juhidin ke haijalasu. Thumla roida bane, thumla roida ba. Aidine michi tangjaninge, yengjaningre. Manem na thina ngangba chaiba tawbada ningthibi nungaitrabasu uthokte. Tattanasu mapuroi bana thimjinbe. Adubu mahak mama saklabi manem gi minuksu irik khajitang oirabasu phangjarabadi khanjari ikhau langjari. Nungthil gi matamdo ningthibi mapuroi baga bajarda angangi phiro leibani haiduna chatkre. Sana matumde mapuna pubi khranu haiduna puhanre. Mapuna maduda kaurai. Sana na. Pupu kay haigya. Nikai na. Pupu aswai phabu tang chaluge. Nang bubo kaleramu ko. Sana na. Au pupu. Nikai me mada onchinduna. Hey, angang se phasina lemino ko. Nang gyaw na bitaw no. Angang se chahi tare tangai ri bani. Gyan taw ko nang. Me mapay na kumlai. Is. Mama sakta na popo masasibu. Isu ni ga haijaning de ko. Nikai fat kumlai. Hey, taning de ko. Hayeng nang ay sibada de. Isu sina thangdok tori bani na. Gyan taw hay sini ko. Sibada thangbina ba leijaroy ko nang. Nikai wadu ngang duna thokre. Me mapay duna sanada yenglamduna imungda changkre. Sana matum sumangda boldu kauduna asum sanare. Asum sanabade boldu maninglomda kauthorakduna tana duna kaubada maningi pukri duda boldu tasinkre. Taha chenduna maboki kada changduna mabokpu kaujai. Buba mema saurang ngaurang tauraduna. Hey, hingjabi gi macha kaidore. Ngai haktang ga tumbase tumbang ga khangde haibane. Kari thuina tawja sarino. Chalo mapanda sana famthokpa sanarujo. Sana matum kina aigi boldu kaubada isingda takre. Amta khunbiyo buba. Mema ping launa saugalakduna fuk haugatlaga angangdugi manadu lahelae. Hey, nangona kanana boldu isingda kautho hai. Ha? Pharuye, mama hingjabidu lawi, pharuye. Kai na kai, tokpa na tokpa pokpa mahausane. Kari bunuksine na tokja sarino. Wa si hairaduna, mema angangdubu induna. Chalo taning de swaisida makhelangrano. Ngehto pothagi ai. Sana matum upai leijadre. Peri kadudagi tholakduna magi bolta sinkiba pukrigi maikai tamlae. Aduga chai macha ma pairaduna isingda tariba boldu asum lamduna kosinaba hotnajarami. Asum na ngaihak haukre mapu Nikai so halakduna masu sanabu koi kaujai. Sana matum pupula ene nangbo kaida laige. Sana matum. Nikai masubu hanjin kawi. Adubu masu sanadi kumlaktre. Nikai masu hangi haiduna me mabu amuk tirakpada me mamagi kada tumdun lairambadu haudokduna. Hey, mema, angang di, mugi kada sule haudene. Karino angang ka lairamo hairaga nang natumdana lairamliba sibaw.
me ma mamit khang sing sing la tuna ke kai hai bano moi ba bo ni kai na hai angang leite kadai chat kene hairam ge ne me mana kai shu hairam di moi ba bo me mama chinda pangangang la su masu budi nuksi ba phauri bani ni kai amadi me ma koi chen chen duna masu bo koi ti thi adu bu phang ba ko ba lai ki re me ma ngai hakki mamang da masu na hairam ba du ning sing lak tuna ma puroi ba da tanik la ba khonjel na hairak la me moi ba bo me mo wa do hai ba ngam da mit lu pirang I haura e ni kai pa khat na kadorage ha mama kadorage me ma kap tuna moi ba bo pukri da se isudo ma bo ingon do bol khun bi hairam ba ne ni kai ma gi nu pi gi wa do loina ta da bi pukri rom da makhong du chat pui chen bui taw tuna lak pa da pukri mak yorak pa ga ore masu gi thawai yaw dra bak chang duna bol du gi manak ta taw du le ram ba do ni kai ma du gi ma taw du da thamoi sok na kaw re e pupu ti phang jare da na pupu ki sana masu bu kaw na ni kai pukri du da kum tha duna masu bu law khat laga leikang da pu khala e ni kai masu gi masa du nom la duna pupu ki sana se isu bu kai dorage se isu mit am ta pango se mit pango pupu na ka basi ta jabo pupu ki sana me mado gi mataw du da kabla e pupu ki sana se hagolo nang pupu ka ura rojo se hagolo sana ni kai angau bu gum kap tu na har e masi thau na bagiro ai nei isu bu lori basibo sana mit am ta bango nang pupu amuk ta kharum khuo nangi mama papa lak labada pupu na kari pau khumpiyo hai bano se mit pango pupu gi sana me hik law na ningam da na kap tu na hai re bubok la le sana mit pango se isu gi nuksi ba konjel na bubok hai na amuk ta gaura khuo bubok la le nang bubok hai na gaura khuo pisak pek le ngai dege mabok ai gi itam bak ta sana ba phangjarak tra bai su se ngase de na bok ai bu warau du na chala bo se mit pango bubok la le sana ni kai me ma da onchin du na warau ni yengi adu bu hai amata de makha tarak tre tanja du da ni lawai su halak tu na maning da kapagi makhol tai hai tu na lak pa da de ure maja gi thawai yaw dra bak chang na makhoi bu ngai dun lai ri badu ningthi bi kan na law dun chen chi le mama gi thawai nillasu maja gi manak tam na chen chi le ningthi bi maja bu pam khat tu na nate khari na tori bas bo sana mama gi sana se mama na ko basi ta bro se hogolo mama wa hale isa gi phajaba phiro chu le e se hogolo mama ki sana kari no ichana toroni ba mata usibo ningthi bi angau bi gum mapure bada onchin duna dada se akoi sana se aina ko ba khum ki kai gino mama aina ko ba se khumalo se dada amta hau to se ma tum mi se do ba dada ai ko hele ai ro se sana se hau to bi amta ningthi bi macha bu amu pam khatuna macha bu chijet kol tuna thamoi sok na kapchare mama ki thawai se dang mama na kori se komo kai gi na na se tumni se wanga mama gi sana ningthi bi makuda amu konchin duna babo ai gi chana ai bu kau tri ba kai gi no ai gi chana ai na ko bu kum tri ba kai gi no ai gi chana mama ai bu ko lo ai gi cha bo gat bi o ai gi cha bo du bi o mamau gi wahaida ni kai ngasi de pau khum hai ba ama muk lei tre upai lei ta bugum tumin na lei kre ningthi bi manem da onchin dun hai re adu bu ma gi mit ki pi di le palai te ima na mau yum che ta do tu na cha che kre ge ma bok se gi ima gi mang de isak se mo da ru ke ai gi cha se pi ho mama ngon da ai gi cha se na bi ho ai gi cha na mama ai bu ko mi ho me makap tu na mamau da hai re ima la le
Imaugi mafamda mai thire imagi ngakpai pham thoktraba iralse imauna amukta ngakpiramo natrabadi ima mapokta rita miyoina poklaroye. Nila kapadu thingkatnaba phana wana hotnabani adubu machagi nungsimaina kanbana tarakanu yadre lamhenba mitlu pirang tumina kappa khanglamban nila machagi manakta changsinduna papa gi macha papa lai ichana leiro haibado leiduna papa lai nangi phirol phajabasu leire nongmai su leire nangeng leroitro sik tumgana hokolo papa gi macha nila khonjel khara kalap haire aina tumgana haise kanadano hogolo papa saurage papa gi macha nang papa na sauba yam ki haidai ne hogolo nang papa saurage se hogolo se papa gi macha se hogolo asi haiduna nila macha gi masadu nomi ningthibi moina leirapa phiro nongmai singdu chingthoktuna ningaidana hibliba macha da utladuna angaubi gum haire tu ichagi nongmai dei mama na tu phajabra nang pamra yengo tu ningthibi phirol du amuk lokhatuna tu sinane nangi phirol ne se nang se su pam trabo kai gi na tu min le re de papa mama na le rak base nang bu pam trabo imagi sana ningthibi nila da onchinduna dada ai khoi ne le re ise macha sana na pam tre ma ke ta khum tre ai khoi ne le re ise ma pam tre karamba pam nom ta ngo ngarang suni ngayam toram bane phirol phajaba le bi waidana dada se tom le sem daw do ba magi phirol phajaba le re ai nam taw tho nila magi nupi gi mataw du su yeng bangam jadre macha kaina bagi mai chak tu da magi nupi gi mataw du na mai inchin ba oina thoklare nikai atapa khonjel na bema kaururanu tara ro isu se ma pokse gi oina kanana su ko bangang ba khumla roi da ba mafam du da chat krane ningthibi kapam ba du chaplet tu na yar ai gi chana mama ai bu thadu tu na chat pe yar mana ai bu thadu tu na chaladi mama ai gi sangsar gi mai ri di kanana chukhat kani ningthibi macha gi masadu nom du na angau bi gum amuk kaplami mama gi sana nang chat pe yar ye nang na chat khadi mama papa gi sanskar gi mai ri kanana chukhat kani se nang na mama papa gi sanskar gi mai ri chukhat kada bane nang chat ki pe yar ye se hogalo se hogalo nakutu na sanskar gi mai ri chukhanam khuo nilama gi nupi gi lengjum da makhutu tapna pai boy kon boy tawrak padu da ningthibi thamlakliba makhutu da tapna hairap yeng thoraklami kadorage kobagam ta tajiduna ningthibi ithak thakatna ha ebo korokhibrana nila ningthibi da munna yengduna kaino kapiro ningthibi asemba minok aman noktuna kapteda mita tinama paisin ki badune nila ningthibi da nungshine yengduna o lauthoba ningthibi hoi haibagu mangaktunomi nilana sida nathata kadorino nungdang sida atiyaga wari sanarambane kay wari sanariba ningthibi taniklaba khonjel da ihaurake tawriba pirang du phajinduna ngaliba thawan singsigi marakda aigi sa sana yawbra hangnamniba wadu haiba loibada ningthibi mitludagi marik chawraba pirang sintaraklami nila noklam maithong do hanjinduna ningthibi da yenglakpada ure pirang na chotlaba ningthibi gi maithong do nila nungsina ningthibi gi pirang do taithok piraduna se haukradi haukibana punchibo wahan bachum de thoibe ningthibi peri dada ai haukibado kawba ngamde aigi ichagi manamda nongmata su thonjaba phangdraba phirol duna aibu hanjin otlare ngasidi aigi thamoi se pena mukta kapchagi badada aibu ining tamatlo ai pena kapchagi aibu ining tamatlo nilama pira jena hai
ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯌꯦ ꯗꯗꯥ ꯅꯤꯜꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯊꯨꯝꯃꯠꯂꯕ ꯃꯤꯁꯅꯥꯗ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯊꯨꯝꯃꯠꯂꯕ ꯃꯤꯁꯅꯥꯅ ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯆꯩꯁꯨ ꯅꯤꯜꯅꯁꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯂꯛꯇ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ